Je jagao ADC o phaikhe kheno chwng taibo chini lukurokno taibo kwrak khe chubai mano hinwi uansukmani takhurok bukhurok ADC o mungsa se kwrwi. ADC o mungsa kwrwi. Thangnai chwng 5000 koti ni chwng kaisa budget estimate khaimani chini honorable CM sir tongo. A jorao budget session o ang saichungno adha ghonta kok sakha budget no twiwi. Tini ei je budget khaimani, ei budget session o chwng je budget narwkmani chini development ni bagwi, chini Tiprasa ni development ni bagwi, kintu 1 taka phano tak porjonto development ni fund rijakya. 1 taka phano rijakya. 500 koti ni 600 koti rijakha, abo haino joto tied fund mamang se. Takhurok nijini ichha mote kuno phano development khaijak nani kuno ekta scope kwrwi. Aboni bisingo si, rang kwrwini bisingo si, tini Rampada Jamatia, tini minister wngmani yagulo, koyekta chini, nini koti koti ni samung kasui ni rikha. ADC ni phatar ni hoite, central government ni hoite, chwng je budget twi phaimani, scheme twi phaimani, project twi phaimani, a project no tini kasuwi sak sakno ang khe ADC ni bupha hinwi sai khoswi tongkha. Je bupha nijini bwsa bwtwino ri pai rwnani jagao, a bupha nijini bwsani ri kaham chumjakno sichigwi se langta chingta khlaiwi chum rwnani, omo hai se uddesho nai bo tini samung tang tongo. Bomo hai khe bo bupha wngkha ba? Bo ki kubui kubui bupha de? Obo tabuk norokno uansukdi takhurok bukhurok. Tini bo nije saichung mungsa khlai maya, bo sak sak boni kuno capacity kwrwi, capability kwrwi, ability kwrwi, omo hai borok boni a podo, boni a chair o, boni a kursi o thang achukmani yagulo bo sak sakni boni abono naisikliya, bo maniya chukya wngmano bo siliya, othocho buini bui aswk kolom twi khiklaiwi project swnamwi rang twi phaimano khe bo kasokha. Hakhe se bo ADC ni buphani gosi tongkho. Bumo hai uanama singcha takhurok bukhurok. Ei twisa kuphurni o lamano ADC o sorkar phaimani yagulo, MDC mani yagulo, block o koibar si sajakha. Chini Da Sindhu no bo ang MLA no bo haino koibar si sakha. Tini ADC no hand over khai dingkhe bo khaiya. ADC no hand over khai dingkhe bo khaiya. Tini block ni under o khlai, state ni lama khlai, o samung no khlaiya khe toni rwkha. Je jaga o tabuk tini chwng lama phai nuk phaikha, box culvert swnamjak, amo bo haino joto rubbish bai se tini talai rwi tongo takhurok bukhurok. Koidin thangnai obo? Obo kom se kom 40-45 lokho ni samung wngnai. Phiya ba o jaga tak porjonto 12 theke 16 lakh phano se khorcha wngya khna obo. Ei obostha tini. Borokni kuno narmung kwrwikha, uansukmung kwrwikha, borok sudu corruption simi se naisigwi tongsu. Rang chanani, sudu rang chanani. Puitu singling lai thangwi nini a twi chwlango aro bahaino kaisa nukha kheto kwcharo bridge swnamjak, box culvert kaisa swnamjak, aro bahaino rang dutala khailaijak. Saimiya a lama biyangni twlangna naikha, buini kheto kwchar tirok se lama twlangna naikhna. Jaga rijakliya, yang khe swnamjak, anang manang, amo bahaino enquiry khaina mani rang muthok chajak. Takhurok bukhurok, omai khe kwbangma o twisa kuphur amchaio, state ni hoite, MLA fund ni hoite, kwbangma samung khaijak tongo. Phiya bo borok a samungno khaiwi rang chai paikha. ADC soyong sak baithang samung khainai hini rang sanphuru khe ADC no khe rang riya. Othocho omo ADC ni amchai. Oro samung khaijak khe saboni durnam wngnai, oroni MDC, ADC ni Chief Executive Member, EM, boroni durnam nai. Othocho chwngno yang buya, yang buya khe thwngwi tongkha. ADC ni under o sana thangkha khe kubui kokno, takhurok bukhurok, block ni kuno function choliya. Kintu CPM ni amolo sorojontro khlaiwi chwngno oro block box hinwi chini village committee no durbol khlaiwi, chini sub zonal no durbol khlaiwi, chini zonal no durbol khlaiwi, borok tini block bai function khlai tongo. Omo khe rajnoitik kaisa sorojontro khlaiwi, borok ekta power khomota no borok kayam khai tongo. Tini sei je CPM ni amalni je sorojontro khlaijak, je takjak, tini BJP phai bo o samung no khlai tongo. Hinkhe chwng age salaimani takhurok bukhurok, rajyo bo jesa phano sorkar phaithok, BJP phano phaithok, Congress phano phaithok, CPM phano phaithung, obo Tiprasani bagwi kunu din hamari phaiglak hinwi samani, omo norok joto nangjakha nangjakya takhurok bukhurok uansugwi naidi haisi. Jesa phano rajnoitik phaithung, khomota phaithung, phiyaba Tiprasani bagwi borok kunu din hamari naiglak. Jodi no Tiprasani hamari nai wngkhai, borokno uthorwi phunuk di haisi. Ani sub zonal no o jaga full fledged power riwi, ani MP o jekunu development samung khaina wngkhai, ani zonal o, ani sub zonal o jotto khomota ridi haisi. Nwng jodi aswk khomota, nwng aswk jodi Tiprasano develop khaina muchungkhe, tamoni bagwi oro block tubuna nang, othocho Autonomous District Council ni constitution o, songbidhan o block ni kunu function choliya haisi. Jor jobosti khaiwi ADC amchaio rajyo sorkarni doptorno borok establish khaiwi jor jobosti khaiwi ADC no borok swbaina bagwi ekta sorojontro khlai tongo. Ei sorojontro o chwng khe bolika bakra, jara MDC, jara EM, jara CM tongnai rok khe bolika bakra hai se takhurok bukhurok. Omo wngkha rajyo sorkar, tabukni bortoman sorkar, agini sorkar, protekta sorkar, je o jaga sorkar phainai, wanjwini sorkar o, omo hai uansukmung twi borok khe sorkar khlai tongo. Bono ma bujinai, takhurok bukhurok. Boni bagwi nongthani ang koimung narugo, jeswk phano sorojontro khlai tong tong, ang omo chwngno sai mano, o amchaio ang achaya phano, o Twisa Kuphur kamio ang achaya phano, ani omthani thik khlaiya phano, o Twisa Kuphur bo haino jug jugni haisi birodhi wngwi bachai phaijak. Oroni Twisa Kuphur amchaini o Jambuk Twisa village committee ni omo swk khe record tongo, sara Ompi amchaio omo swk record kwrwi. Boni bagwi ang belai kheno khatung khajani bisingtwi norok jotono ani hamjakma tei belai kheno ang borom maya phano takhurok bukhurok. Karon tini khoroksa phano birodhi khaina kwrwi, khoroksa phano kok tisanai kwrwi hwnkhe tamo wngkhamo chwng o Twisa Kuphur amchai bo haino onyanno amchai hai, onyanno panchayat hai ekdom noromwi thang tongo. Takhurok bukhurok development samung khaina muchungo, rang kwrwi khlai maya, kwbangma samung khlaina muchungo, chwngno khlainani sujug riya. Boni bagwi bwskangni salo, bishes khai tabukni village committee nirbachon tei assembly nirbachon, Bidhan Sabha o chwng rajyo khomota phaina nangnai. Chwng agibo o kokno sao, tabukbo sai tongo, rajyo o chwng khomota phaina nangnai. Rajyo